dia, Dallamthang Suantak, Thanghoulal, Khuplunthang, hiai teng hi a kizom ding uh ahi. A han uh kizom ding. Gun salute ho mai a um lou ding, a nung lang a, a nung lang a, a nung lang a dawn lou ahihleh nungchia vin lang, natong ho subuai poute lungsiat ta in. Coffin dom ho, coffin dom ho. Amau ho subuai poute lungsiat ta in hong pawt doh vin lang, a lampi pat a nawn un lang. Han chung a pang kilou ho, a nung lang ngen lai ti diu. Gari number 5 kha i Salphate Luang i dong khia nawn di. Salphate Luang hon dot khiat lai un a, na subuai lou in a hehpih takin a side ana on chian ni. A kim a kiang lak a hi. Tuna Salpha Zamkholal Luang tangval te'n a zuak uh ahi. Banah Salpha Ngamthang Lungdim. Salpha Ngamthang leh Salpha Zamkholal a kizom ding uh ahi a han. These are innocent civilians who are Salpha Letminthang Haokip. Imphal City. As you can see, women are lamenting their beloved sons, their beloved daughter, mother, sister, brother. They are going to be buried according to the tribal Christian custom today here at Kuki-Zo Martyrs Cemetery, Sehkei Village. Hello. Salpha Thangkhawchawn Khongsai. Lungsiat ta in sei kingaihpih uh te, a han kul a, ana tong ho tilou mipi um ho chu a ning lang a hong pawt doh vo, hong pawt doh vo. A banban a hong kikoih ding ahi. Sei kingaih lou leh nilhum kah hi vui man lou di uh ahi. Salpha Hanglalmun. Buaina kichu, a koihna di mun chiat chiat om ahi ziakin, ziak a kha hetmil thei a om a, ziak a kha buai louhna dingin. Salpha Sehkhawhau Haokip, Kipgen. Banah Salpha Letminthang Guite alias Benjamin Guite. Gun salute te mai a kuamah che lou ding. Live bullet ahi ziakin, kisukkhak pangpalna um thei ziakin. Salpha Pauchon, che thei lou ding, a nung lam a, a nung lam a, a nung lam a, a on lou leh. Gari mai lam a hu mipite. Salpha Khamzahau. Lalremruat Pulamte. Hello, Pastor ho, Pastor, Judaism Pastor, chutiang leh Messianic Pastor, chuleh Pastor tuna tampi pui ding Pastor Thongsei, lungsiat takin hilang a operator ho kawm lang ahin, na tawmna ding uh kikoih in hilang zaw hin zuan leu chin phante Pastor ho sisi. Mi tampi mawk chiang a maw. Buaihuai luai voi. Le, le. On sim dan dan. Mipite hehpihtakin a family member lou sia hong lut thei nawnlou ni phot in kon ngen a. Hiai lam mi tam kei ni. Salpha Khupminthang Haokip. Banah Salpha Nianghoihching Simte. Family member lou sa hehpih takin kithuman dia, hiai han lam pen hong nai nawnlou din kon ngen ahi. Min a kizah chiat din. Mic operator umna leh gun salute umna. Gun chih lou a dang koimah lut thei nawnlou ding. Salpha Lamminlal Khongsai. Na siam lou pawt kha kikhin dawk i tiu, na siam lou pawt kha kikhin dawk pawt i tiu. Han lam a koimah hong lut thei talou ding, koimah hong lut thei talou ding, a victim family hong lungsiat ta in. Salpha Chinghoihkim. Lungsiat ta in victim family ho lou. Sawtpi na om den theilou ding ahi. Sawtpi na om den mai leh buai ding ahi. I program a chih theilou ding ahi. Salpha Sangmin. Salpha Sangmin Thangkimlian. Lungsiat ta in, i line sukhe ta pu te hi cha, ka koimah lut talou ding. A sung lam a hong ho zong. Chomkhat na vet zou va leh hong pawt ziang un, hong pawt ziang, lungsiat ta in program mang ding. A lou theilou a victim family chu a om lou theilou ahi. Amau a het thiam ding, amau a tang sipi ding, a dang a. Kha kum kha sagih hi, a luang ta lou a ka mu lou uh, a kuang ta a mu lou uh hi. Amau a tang sipi ding, a dang ho sisi. Lungsiat ta in ngaihna mawhna hi pon, na tang hong subuai kou te. I program hong subuai kou te, lungsiat ta in. Hong pawt dawk in, hong pawt dawk in. Victim family lou leh a tou ding ho. A om den leh tu kan tin a dang sisi. Kawsa leu tin, bedroom leu, ngaihna leh zong leu, lungsiat ta in hong pawt dawk leu chin phat te. Se i kingai lou leh program leh chi theilou a leh, kuzin nuang i vui theilou ding uhi. Tuin, victim family leh, lamkai sisi, hong hong sisi, lampi a o den in sia chu phat sawtpi hong lut ding hin. Eo, ni na sufel ding, i sufel zou ding leh. Victim family ho zong program a na phat, na ho phat um ahi. Victim family ho na phat um ahi, tu tu in, na tu na su hi zong leu chin. Phat na mu thou thou ding, phat hong kipi thou thou ding, lungsiat ta in. Hong pawt dawk, se tu ngai te hong pawt dawk. Salpha, Hello, hello. Lei sai, lei sai, lei sai. Tualtakte vui ding pastor ho. Khazan Office Tungnung leh Sawltak Khailal. Tungse te in lai operator te kawm lam ahi touna kidawn in. Chuleh Pastor, KCLF Chairman, Pastor Thongkhosei Haokip, Doctor Thongkhosei Haokip, Chairman KCLF tuna thivui ding. Chuteng leh Khazan Office Tungnung, chuleh Sawltak Khailal. Tungse te in, hilang hin. All in, all in. All in, oh. Pilvang o. Reverend Doctor N. Thongkhosei, tungse te in, mai operator te mai hin, tawpna ding a kidawn in, hilai en zon leh chin phan leh. Hello, chuleh Sawltak Khailal. Sawltak Khailal, tungse te in hilang a na tawpna ding a kidawn in. Salpha Lalnikham Khawbung. Hiai MLA pu lungsim tak in mai operator phai langa, hilang hong tou. Salpha Kamlallian Vaiphei. Salpha Chongkholen Haokip. Salpha Thianminlal Haokip. Ana zuan nai keng la, hiai prang kisam di. Oh. Kimmalsawm a teu maw. Kimmalsawm. Tua hon sapa leh kim deuh in a, na han tuang mun ua, a dawm kei kei mai leu chin. Kamlallian a din a muai. Kamlallian. Kamlallian, Kamlallian. Ai ko pi te na muai, Kamlallian. Kamlallian a te maw. Osa. Kamlallian a te nai lou. Leh. Thianminlal. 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 Moikhenmung. Moikhenmung in kon pite yong ya. Moikhenmung. Moikhenmung in kon pite nou leh lungsiat takin. Tung nai lou maw. Hello, hello, program pan di hi ta vin. Lungsiat tak in hong pawtdawk lang. Program pan ding sai zing khat i pawt lou leh a pat zia om ta poi. Thancho a om ho zong, mi khat khat ham khat om la dang sese hong pawtdawk ta di vin, hong pawtdawk ta di vin. Sei ke ngai te program pan zia om ta poi. Volunteer te thui mang dia, volunteer te thui mang dia. Program pat dan hong thei ta poi, lungsiat takin Thansing lam a omte ho kha. Hong pawtdawk pawtdawk la sai zing pawt kha kite nu i zo zo ta program pat pai di ta. Lungsiat takin program hong kite le. A mipite ke ni kai program pat thei lou. Martyr family te dan leh hun kipe di hi. Please, please, please. Lam दिखाता हूँ, boy. Chan hong tou. Chan hong tou, chan, chan, chan. Ha? Hung lung nai lou chu traffic jam na na kiang a ka hung ve ti chu. Hey, ko lam kiding ka luai ta. Kilik ni ya le, a han kuang pen. Ite om tang mo. Lampi a ding hi bo, lampi a ding hi bo. שערי צדק אני באמת, ברוך הדיין האמת, כי יוכל משפט צדק באמת. הכל נשמע את האלוהים ירא ואת משפטיו שמור, כי כל האדם ירא תורחץ בכבוד ודין על מסירותם מרחם, על כל מסירותיו הוא יחוס ויחמור, מרחם אז נפש רוח ונשמה של זמחוגין, יואל בן שלומית, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, הוא וכל בני ישראל השוכבים עמו בכל ואשר הרחמים ואשר יפת בכל נפש ואמר אמן. יקדש ויקדש שמי רבה, ואמר דיבר קראתם ואני מפקד ושמח וכאן מכאן משיחי, וחיי חנוך ומחום חלק וברסנה ואגל ושמח קרב עמו אמן. ה' שמי רבה, מברך ומהלל מה יברך ושמח ויפאר, גרמה בנשי קראת פירלה בין האנשים ניגשו בירכו. אלא מכל בחטא, סירת תשבחתה ונחמת תמירן בימה ומו אמן. ה' שלום רבו משמיא, חיים ושבע ושבע ונחמה, וששפה ופועה, וגאולה וצדקך וחפרך ורווח ויצאת למלכות עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמי שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Pasian in Abraham a sih zoh a, a tapa Isak a vang vuah bangin, Zangkho in Yoel ben Shlomit ama a sih nuahin, ei Kuki Zo tate Pasian in hong vang vuah zing ta hen. Amen. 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 Koma hun tan hen. Ai. Hiti ahih ziak chun keima Pakai Lacha Reverend Doctor M. Thongkosei Haokip, Chairman Kuki Christian Leaders Fellowship in chung Pathian min in hichi suapi haw zosia hong kiphung, a min cheu mi 83 ahi uvin, a min cheu kisei hi zong leh Pathian in chung leh insung mi hon a he uvin, amau hi William ahi tai ta ka pun doh ahi tai. Huai chun, a insung mi hon, ei langa a kimun pha kinei zi kha hin, ahihpi zong leh, a kawma om hon, leilhang khat khat na la uva, i u i nau ho vailhahna chu i nei diu hi tan. Mipi hi kichian lang leh i buai diu hi, a kawma hon, ana bawl lou chan ti hi ka hin tiamna hin. John bung 11 chang 25, Jesu'n a sei in, keima hi thawhkikna leh hinna ka hi, keima hi tahsan a chu thi zong leh hing ding ahi. Job bung 9 chang 25 na chun, a ziak chu keima'n ei landampu ahi ngei ti ka hen, a khawnna leh leiset chunga hong pansa ding ahi ti ka hen. Rom bung 14 chang 7 na, a zi i hiam i ti leh, eihaw koima ama dinga hing a hi pou ve, chuleh koima ama dinga thi a hi pou ve, i hin leh Pakai dinga hing i hi ven, i thi uh zong leh Pakai dinga thi i hi bou ui. Hiziak chun hing zong leh uhan, Pakai dinga hing i hi ven, thi zong leh uhan, Pakai dinga thi i hi ve. Hiziak chun a bana sei nom uh chu, hichi lhan sung, cross hi, cross en lang lhan sung hi zong leh, koi tabang, mihem hi hen gancha hi zong leh, hen Pathian in a chungthu a ten ding ahi. Amah vang hetlou ziak ahihleh, Pathian ngaidam ta hen. Pathian in a tana nei hite. Pakai Pathian, lungsiatna leh hehpihna dimset. May tarik 3 apan a, Meiteite'n gal in satna uah, Pakai, i na lou ti ta lou, ka hinkhou tampi ei la ta uvin. Hepa, hichi lai zong hin, nangma mi lungsiatna zalin, phaitual a, mun chomchom a, ka thilungte hou, hichi hilanga ZPO te, ITLF te, Government of India te, ahilou leh a dangdang a mopu tampi hon, lawyer hon, ahilou leh a dangdang hon, nasatah a in buaipih zi uvin, Supreme Court in zong. Hitabang chun, phai sunga, ka la doh thei ta lou uh hi zong leh, hiti chun, ka la doh thei ta uvin. Pakai, tuni nikho hin, hilama, Lamka langa, a tamzaw, 83, 87 vel hi, tuni nikho a, William thei dinga, nangma min a, hitabang a, tawlbul om theihna zalin zong ka kipah uh nangma ka thangvah uh hi. Pakai Pathian, kei hon ihmah ka bawlpih thei om pon. Hiziak chun hichi martyr te insung mite zong nangman lhamuanna, lungmuanna nei pih uvin lang. Ka nam sung uh, ka lamkai haw zong hin thahatsak uvin lang. Nangman hin tilkhou uvin lang. Chukit zong leh, ka lunggel uah ka deih ka ngaihte haw zong, hichi martyr te haw leh, lamkai haw leh, mipi haw zal a ka bawn cha ua, ni khat ni leh, ka lungkim uh mu thei dingin nangman phattheih nei buh ta uvin tia ka hong tau hi. Hiziak chun amau, hichi suapi, ka in vui doh chiang uh zong, Pakai, Pa nangma kawma chawl lua lungmuang om ding ahi ta ti. Hichi tahsanna in insung mite haw zosia, khosung, vengsung, ka nam sung uh nangman lhamuanna nei pih uvin lang. Pakai, hichi amau a kon a, kingailutna leh kipumkhatna, a banban a, ka neih chih theihna dingin, phattheih nei buh ta uvin tia ka hong tau hi. Hichi lai mun dal a, inn lam ka zonna uah, gari lam hen lang, kei lam hen lang, i ti lam hiang leh kisukha leh thei tampi zong um ding ahi, zong leh lungsiat in, Eimah buaina omlou hi la, ka inn mun chih uh, dam a ka nung lon kik theihna dingin, na van hehpihna ngaichang ka hong tau hi. Pathian lungmuanna hetna zosia kawkhial suk kei a chun, na lungsung uh leh na lungthim uh Khrista Jesu ah a hon ding ahi. Tun, i Pa uh Pathian hon chu a tun sawt, a tun sawt kei in lungpi zing ta hen. Amen. Eimah Pathian chang ta hen. Lungpi Pathian chang. Hello, hello. Hello. Phat, i thivuina kim kichai ta, tua hi. Mipi haw, i chi thei oi tai, ahinla. Than langa kim chai lou lai hon. Hoihtak in chai uvin lang. Gollhang haw, thivui di haw zosia chu ready sa na om uvin lang. Volunteer haw, family hong lhung lai lou ua, na dong uvin lang. I hawl doh diu, i ngah doh diu, i hong lhun lou lai lou leh. Om lou. Lhanpuk a tawhsak a kilawm tak a zipsak. Phabuan ngai, nungak tangval toh kipahthu kon gen ua. Hichibang a i pankhawmna uh i sunzom tou zel uh i kilamen a. Hiai na ngai pai uleh, i tup uh ding ahi. Huai ding hiai pankhawmna. Tun leh, Bulpui te nasepna, a sunawmkai lou a, ahihkeileh a gal lou ding a, a thak takin kon ngen uhi. भैया, ओ भैया। Okay. JCB ka ready la, hiai lam a te kha ta kawm tai manin, tha toh vual in hon kei sim a. JCB driver ready la, huan a mipi tel neu, side kipe dia, au chi kei leh.